Қадірлі туғандар, мына ниһаят, быйылғы йылдың ең матур күні, башқұрт тілі күні. Әлбетте йыл ауыррақ болды, әммә барыбер һәр кем әйінді ямғият, дәулет, һәр бір ғаилә, һәр бір башқұрт ошы тілді хақлау үшін өзінің үлішін индірді хымақ, һәм индірә. Әммә әліге ішлей тұрған ішләрбіз көп, уларды ішләрбіз, һәр кем өзінің алдында жауап беруге тиіш. Мин неме эшләнем һуң ошы башқұрт тілі йылында? Мин тілім үшін неме эшләнем? Халқым үшін неме эшләнем? Һәм бына бөтә дөнья башқұрттары құрылтайы ошы йылды түрлі конкурстар иғлан итте. Шул конкурстардың бірі башқұрт тілі йылында ул әлбетте хатаһыҙ яҙыу конкурсы. Хатаһыҙ яҙыу ул бик мөһим. Хатаһыҙ һөйләү бик мөһим. Әгәр дә тел үҫешкән икән, уның әҙәби тел нормалары бар икән, һәр кем уны үтәргә тейеш. Матур итеп һөйләргә, матур итеп яҙырға. Шуға ошо номинация минең өсөн бик мөһим. Һәм әйтеп киткем килә, менә кемдәр еңгән һуң был конкурста? Был номинацияла еңеүселәрҙе беренсе урынға Сивай ҡалаһы сыҡты. Сивайдарҙы ҡотлайым. Икенсе урын Ҡырмыҫҡалы районына алған. Һәм өсөнсө урынды Краснокама районы алған. Еңеүселәрҙе тағы берҙе ҡотлайым. Байрам менән, еңеүегеҙ менән.